АллахӀа цхьаберш цхьаболчарна тӀехь айина боху ша ризкъан тӀехь. Аьлча хӀара вехаш хилийтина, хӀара къен миска хилийтина. Цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, АллахӀ Дала зуьйш и шиъ а ву. Вехаш верг ву зуьйш, къениг ву зуьйш. Вуьшта Ӏадатехь дукха хьолахь нахана моттахь а, къениг бен зуьйш воцуш. Къениг Дала зуьйш ву вехашчул а кхин а кӀезиг. Ткъа вехаш верг Дала зуьйш ву къечул а алсам. Къен нах шаьш а 50 шо хьалха ялсамане гӀур болуш бу эхарт дийнахь бехашчул а. ХӀунда аьлча цаьрга хаттарш кӀезиг хир ду, церан ризкъ кӀезиг хиларх тера. Ткъа вуьйш шайн дуьнен чохь хилла долу ризкъ шаьш эхарт дӀа ца даьхьнехь а, цуьнах жоп дала дезаш, цигахь жоп луш Ӏеш хир бу уьш. Цу кепара цара эхарт дийнахь жоп лур ду хӀора соьмах, мичара даьлла, стенга хьажийна аьлла. Цундела боху Дала: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا». Яа, мала мала, амма исраф ма де. Яа, мала мала, амма исраф ма де. Бо иштта Дала кхечанхьа бо: «ولا تبذروا», эрна ма дойийла аша даьхни шайн. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Баккъала эрна даьхни лелош берш, дойуш берш, уьш бу шайтӀан вежарий. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха Дала и вехаш стаг зуьйш ву, цо цу даьхница хӀун до хьажа. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь хиллара цхьа вехаш стаг, цуьнан къомах волуш Къарун бохуш. Иза инзаре чӀогӀа вехаш стаг хилла, бахам боккха болуш. Цуьнан бахам ма чоьнаш юьттина деши долуш оццул боккха хилла. Цуьнга аьлла: «وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ في الأرض فسادا إن الله لا يحب المفسدين», аьлча, хьайна Дела дика хиларх терра, хьо дика хила нахаца аьлчи, хьайн даьхни тӀера Дала хьайна делла долу хьакъ дӀало аьлча, цо аьлла: «إنما أوتيته على علم عندي». ХӀара даьхни шена Дала делла дац, хӀара даьхни шена ша шен хьекъалций даьккхина ду. ТӀаккха цигахьа Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу дийнахь латта шена муьтӀахь хилийта аьлла, Деле доӀа дина, Дала цунна латта муьтӀахь хилийтина. Цу латте дӀаэца, дӀаэца, дӀаэца аьлла, кхузза дӀаэцна шен даьхниций, шен дешиций, бахамций латто дӀаоьзна иза. Цу аятан тафсирашкахьа эхарт де кхаччалц чу ийзош ву боху иза. Шен кепара. Цо хӀун гойту аьлча, эцу шен даьхнин хьакъ дӀа ца делла цо. И даьхнин хьакъ дӀа ца далар бахьана долуша Ӏазап хилла цунна. Бахьанашах цхьа бахьана и ду. Амма бехаш нах Дала иштта зуьйш бу, вай ма-аллара, эцо эцу шен даьхнин хьакъ дӀало ца ло хьажа. Нагахь санна и вехаш верг, цо шен даьхнин хьакъ дӀалахь, ялсаманехь даржах хьала а волу иза, ца лахь, охьа а вужу иза. Нагахь санна амма шен даьхнин хьакъ дала ма-дезара цо дӀаделлехьа, тӀаккха-м иза миска нахела а хьалха ялсамане ваха йиш йолуш ву. ХӀунда аьлча Дала дуьххьара шен некъа тӀехь къахьегар дуьйцучу хенахь, дуьххьара дуьйцу «بأموالهم وأنفسهم» олу. Аьлча шайн даьхнашций, юха шайн догӀмашций. ХӀунда аьлча дегӀаца Делан некъа тӀехь къа ца хьегало, даьхни дацахь. И даьхни, и рицкъ деза доьшуш волчунна, муьлхха кхин Ӏамал еш волчунна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчунна. Нагахь санна даьхни дацахь, цуьнан цхьаллиг цхьа хӀума дӀа ца доьду. Цундела Дала и даьхни олий хьалха доккху, тӀаккха шолгӀа олу «بأنفسهم», шайн догӀмашца аьлла. Дала иштта, масала, кхечанхьа боху, и шайн рицкъан хьакъ дӀа а ца луш Ӏаш болчу нахах лаьцна: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم». Баккъалла а, и деши, дети гулла а деш, таханлерчу дийнахь кехат дерг, цу чу муьлхха бахам боху, и гулла а беш, и Делан некъа тӀе дӀа а ца хьажош болу нах, царна кхаъ баккъахьа, царна лазош Ӏазап хилар. Иштта эхарт дийнахь дохкохь вийр ву, Иштта эхарт дийнахь дахка а вийр ву шен даьхни тӀера хьакъ дӀа ца делла хилла волу стаг. Шен даьхни тӀера хьакъ дӀа ца делла волу стаг, иза эхарт дийнахь дахка а вийр ву. «فأصدق وأكن من الصالحين», бохуш. Ахь хӀинца ша дуьнен чу дӀавахийтича, ша дика стаг хир вара, сагӀа делла бохуш. Закат делла бохуш. Дала иштта кхечанхьа боху: «وويل للمشركين», Ӏазаб ду цу мушрик нахана, «الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون». Шаьш ца луш болу закат эхарт дийнахь иштта тешаш боцуш болу. Закат ца луш верг а, иза охьаоцуш ву, иза закат далан тӀеваллалц. Иза ду динарг а Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьлча, шаьш закат цунна луш дара, хьуна закат ца догӀу, шаьш хьуна лур дац аьлча, аьлчи, нис элча волчу хенахь бен догӀуш дацарий аьлла, иштта кхетам хилла церан. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, аша и шу закат дала тӀедахккалца, ша шоьца тӀом бийр ма бу аьлла, царна тӀом кхайкхийна. Цара тоба даллалц, дахка бовллалц, шайн даьхни тӀе закат даллалца, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, царах летта. Дуьхьал ваьлларг охьаэцна цо, тоба дина дахка ваьлларг, цуьнан тоба тӀе а лоцуш, цуьнгара закат схьаэца а долийна. Вуьшта кхузахь дийцар ду цхьаъ хаза, иза хьахо деза. Элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ тӀевеана цунна. Цо аьлла цуьнга: «Деле доӀа де, ша вехаш хилийта». Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Чекхвалалур вац хьо», аьлла. Вукхо: «Валалур ву ша, доӀа дехьа», аьлла. «Дика ду», аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дина. Цуьнан жа хилла чӀогӀа дебба цуьнан жа. Инзаре чӀогӀа дебба цуьнан жа. Цуьнан хан тӀекхаьчча, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьа цуьнан бахам буй. Закат хьаэца вахийтина цо. Шен закат хьалахьош верг. «Валлахи, аш шегара доккхуш дерг закат ма дац, аш шегара йоккхуш ерг ял ма ю, кестигера санна», аьлла цо. Аьлча дуьхьал ваьлла и шегара и закат дала. ХӀинца эхь хоьтуьйтуш. Аьлча ша бусалба ву, шегара аш хӀума хьан муха оьцу, кестигера санна, аш дийриг хӀинца шена харцо ю аьлла, ша дала дезаш дерг закат долуш, ша иштта шен кепара мекарло йина дуьхьал ваьлла иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏадвитина, шен хьикмат ду цигахь. А юха закат дохьуш вийна, тӀе ца лаьцна цуьнан. Юха Абу Бакр волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, цунна а вийна закат дохьуш. Элчано хьан ца эцна долу закат, радияллаху Ӏанху, ша хьаоьцур дац хьоьгара. Юха Ӏумар волчу вийна иштта юха и хоьттуш, радияллаху Ӏанху. Цо хьан ца эцна долу ша хьаоьцур дац хьоьгара аьлла. Юха Ӏусман волчу хенахь вийна, цо хьан ца эцна, и волчу заманахь вала а велла и. Цуьнан хӀун хьикмат ду хьуна аьлча, хьо хьайна хи кӀел кхаччалц, хьо валлалц, хьайн даьхни тӀера закат дӀа ца луш ма Ӏе, и стаг цу хенахь дахка веларх тера, эхарт дийнахь дахка вийр ву хьо, амма цу стагана бала пайда ца хиларх тера, эхарт дийнахь бала пайда хир бац хьуна, цундела хьайн даьхни тӀера закат лойла. ХӀоранна хаьа шен мел хӀун ду, ша и закат далар иза онда Ӏилма ду, онда хӀокхунна тӀера догӀу, хӀоккхул догӀу, иштта догӀу, дешина тӀера иштта, бахам тӀера иштта бохуш. Цундела шен цхьа бахам хӀума ялахь, хуучаьрга, Ӏеламнахе хатта а хоттуш, сан хӀоккхул хӀума ю, ас мел дала деза, хӀун дан деза бохуш, хатта а хоттуш, шега цо бохург дӀа а луш хила веза, хӀунда закат иза АллахӀан хьакъ ду, и АллахӀан хьокъехь ша ца хилархьама. Закат иза АллахӀан хьакъ ду. АллахӀан хьокъехь ша ца хилархьама. АллахӀан хьакъ дӀало, АллахӀан хьалха юьхь кӀай хилархьама. Майра АллахӀан дуьхьа дӀавахархьама. Аьлчи, ахь тӀедиллина долу фарз, закат ас чекхдаьккхира хьуна, кхочушдира хьуна, ахь де аьлларг да а дира хьуна. Аьлла, Делегара ял хьаэца, ялсаманехь даржех хьалавала. ЮьхьӀаьржа ца хӀоттархьама, дӀалойла цо и закат, цунна далийна ду и масал. Хьадисехь кхидӀа хьадуьйцу вай: «وحج البيت», аьлла, хьаьжцӀа вахар аьлла. Дуьххьара закат далар тӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? Закат далар маьӀна ду къен нахана миска нахах къахетархьама, миска нах Далла хастам бархьама. Аьлча вовшийн церах къинхетам хилийтархьама ду. Вовшийн зезайо. Мисканиг къечуьнца зоь, къениг мискачуьнца зоь. Вехаш верг мискачуьнца зоь, мисканиг вехачуьнца зоь. Вовшийн зуьйш бу уьш Дала. ХӀорамма баркалла олий, хӀорамма хастам бой, хӀорамма шен хьакъ дӀалой хьажа.